Malo amene Russia ikufuna kutenga ku dziko la Ukraine amene tikuti Donbas, mzinda umenewu akupanga control 80%, kwangotsala kenaka akuti angomaliza. Tinakuti Lilongwe yapangoda captured yagwidwa ndi asilikali, komano pali kadala kenaka kamene tingolekeza ngati area 22 area 24 ndoti madala amene wawa ndionena kuti sanalandidwe ali manjabe mwa Ukraine, komano kwina konse Lilongwe yonse yatengedwa. So Russia ikuti tangoti pasani madala onsewo amene mungotulukamo ife ngasi kwakulu tatenga kale. Zelensky akukana chabwino. Zelensky padali pano ali ku USA akumana ndi Donald Trump kumene akambirana nkhani yomweyo yothetsa nkhondo ku dziko la Ukraine. Mamiting amene wanditu sachilendo akhala kuchitika nthawi zonse, komano I think panopa ma conditions amene anaperekawo zimene amafuna a Russia kuti nkhondo ithe, a Zelensky akukhala ngati kuti akuzikhofulako pang'ono ndi nkumayesa mwayi kuti alola. Iwe akuwuza kuti akulu mundipase 5,000 kuti ndikusiyeni. Iwe nkumati 5,000 yo bwanji takhala 3 bwanji takhala 3,000 akulu komanso ni muvale chisoti chakuti bwanji itakhala uje ndingoyika kahanki, something like that. Sakubwera kuvomera ma conditions ajawo kuti nkhondo ithe, komano akumabweranso ndi zake. Okay, so tiyambire poyambirira. A Trump analemba 28 peace plan, ma points amene aja oti nkhondo ithe, imene ma points onsewa anapasa a Ukraine kuti tamulikana ma points amenewo ndi muvomere izizi mukapanga izizi ndi kuti inuyo ndithu nkhondo itha. So tinalongosola kazi ma points ake mwena koma mwa imodzi zimene makamu zimevuta kwambiri ndi nkhani yokhudzana ndi kujoina NATO. Actually kujoina NATO ananena kuti sitingajoine chabwino basi tavomera, koma chimene chimavuta kuchikuvuta kwambiri ndi nkhani yokhudzana ndi malo amene ali ku Ukraine amene Russia inalanda, amene iwu panafikapo anthu ambiri, panakhesedwa mwazi ku Ukraine. Asilikali ambiri, even some civilians anamwalira mu Donbas chifukwa cha kuteteza malo amene wawa. So malo aja angoperekedwa pene mpaneso pano paukhala zingazinga kuzengereza, koma still kuku Russia ikupusha abe ndithu madala ndikumatengabe ndikumapitirira zimene zikupangitsa kuti pange bwanji. A Zelensky anakabwera ndi plan yone kuti chabwino tiyeseso pano nazana kuti akuluakulu chabwino nkhondo iteni kuti iti mufuna kuti tipereke malo territorial concession. Okay, chabwino tingopanga chonchi nangasidira sana limalize lose akungopanga Russia ikupanga control Donbas 80% kuti katwente katsala uko. So amauza kuti mungosiya komano a Russia a Ukraine nakuti chabwino tingopanga freeze aliyense kumene aliko akhale komweko. 1 2 tichotse kwa asilikali ndi pamene pakachotsa asilikali mu Ukraine imo. Do you think ikhaso Russia ikhangatatenga? No, sizingatheke kwagwidwa kumalo kucha ndi Ukraine kamati chosene bona asilikali feso chosa asilikali uku nduku, that means ndikuti malo aja akhalabe aku Ukraine. So point imene ndikuti Russia singalole kuti achotse kwa asilikali awo basi wene kuone kuti kuti choncho mene kuli lemo chabwino. Komanso zimene zizi chimene chifukwa chiti chinopitula Zelensky ku America chonena kuti akufuna afuse Trump kuno kuti kodi ife tavomera nkhani yokhudzana ndi kulanditsa malo kuti malo Russia tengani malo aja pakhala security guarantee muri basa chitetezo. So Ukraine ikufuna chitetezo chochokera ku America.
special. Ukraine ikufuna chitetezo chochokera ku America kuti mulowe mu asilikali aku America menemo chifukwa Zelensky amaganiza kunena kuti Russia akuti Putin amamupa Trump kwambiri, and Trump atapanga zinthu ndekuti akuti Putin pamibanga bange mmene amayankhulira. I told Trump that Putin afraid of him. Yes, and he heard me. And now Putin knows. Zelensky, I don't know kuti samona pali kuti yakungomuzerezekesa mwezina yake Zelensky. Chabwino, so amayankhula hayi ineyo nganamufuna kuti izi zitheke pafunika Trump apange makuti. So Trump akuyithawa deal yotumiza ma asilikali aku America ku Ukraine. Trump akumatenga issue ija ndikumayisiya m'manja mwa maiko aku Europe, kuti maiko aku Europe ndi amene angapitisa asilikali ku Ukraine kuti akakhale kumene kujako ndeke nako akapitike security chitetezo kumene koko peacekeeping zimene zili zoti zovuta ifuka Putin ananakale kuti kungobwera foreign soldiers, kungobwera asilikali ochokera kunja mu dziko la Ukraine amenewo ndi amene azakhale target, ndi amene adzaphedwe. So tikudziwa kale kuti America sikufuna kupanga face Russia one by one like chonchi, chifukwa zimene zozo zapangetsa kuti Russia ndi America zikumane chonchi. I think atha kumapangana omwewo, atha kumamenyana kudzera mwanayo amene ali Ukraine bwinobwino asakuona vuto, koma kuti apangane face to face imene singagwiwe, cause America ikatumiza asilikali ake straight ku Ukraine, then kupeza mabomba achoka ku Russia kukagwera kwa asilikali ake ku America ku Ukraine, ndikuti imene ndisomane khaso pano muti bwanji kuti paine sopano nkhondo ikola. So America niso sakufuna zimenezo. Komanso chinthu chino chonoti pakadali pano apangakali prove Europe kuti basi tabase $95 billion Ukraine kuti nkhondo ali for 2 years. I don't know kuti anthuwa isile kuzazo tichuchika chani chifukwa anthuwa zioneka zoti akupanga entertain nkhondo imeneyi. Yes, atha kupanga entertain chifukwa chani kuti pakadali pano mupange check data ya zida zimene zagulitsidwa America phindu limene lapeza ku nkhondo imeneyi. So it's over 67 billion US dollars imene America yapeza ngati phindu mu nkhondo imeneyi since 2022, chifukwa America ndalama yapeza bwanji by selling weapons, amagulitsa nthu zida. So penepa zidazo inali 100%, like samachosera kuti potima kuti amagulitsa 100%, like chidacho ngati drone imodzi ili 50,000, ngati ili 50,000 US dollars imene lokha 50,000 US dollars zimene zimakhalira. So yeah, America ikupindula kwambiri. That's why Trump nthawi zambiri akuoneka zoti sali serious pankhani yakhoza kuthetsa nkhondo ya Russia komanso Ukraine. Uthetsa bwanji pamene you are doing business? Athetsa bwanji? Anapanga zida zambiri, America anapanga zida zambiri after 9/11, after chibuilding cha Washington china polisidwa chija, anapanga zida zambiri zochuluka kwambiri. So akazigulitsira kuti. So ulaliso nsikaso abwinoso kwambiri umene ndithu Americans apanga ndalama zambiri muganize over to 67 billion US dollars imene iwo apeza ndithu pogulitsa zida kuigulitsa Ukraine through jani through NATO, through maiko aku Europe. So Trump wachita full yes police and iwa jani ndo ndamene amatenga sopano kuzipitisa straight ku Ukraine. So you know already kuti it's a business and ababa zingomuzerezekesa. And chine chimene chitika apa chonena kuti chimene mwina simungamvetse bwino chonena kuti pa Christmas anthu amapanga maweshes osiyanasiyana pa chikondolero pamwambo wa Christmas. Mwambo amapanga wish kuti
kuti mawishi ndi chani zokhumba tapanga wishi ena pa birthdays ndithu amapeperera kendulo amazimisa kendulo nkupanga wish. So wish ya Zelensky pa birthday pa Christmas yapitayi inali yonena kuti akuti Putin amwalire. Wish ya Zelensky inali kuti Putin amwalire. So lero wafika ku USA kunena kuti Trump akamuza Zelensky kunena kuti apa pandu mankho ndi Putin yo akuoneka zoti akufunani zabwino. Olo Zelensky umutha kuona smile yake, unazoti smile iyi akukayira. Akukayira kuti akufuna zabwino komanso atha kugera samagetsi. Russia wants to see Ukraine succeed. Once it sounds a little strange, but I was explaining to the president, President Putin was very generous in his feeling toward Ukraine succeeding, including supplying energy, electricity, and other things at very low prices. By the way, ena vesi mudziwa panapa ku Ukraine, even when president wa Ukraine Zelensky pena majoka kupita ku USA wasiyani tu kuti ndima mene kunditu chifukwa ino kuti Russia yagomula litu ma energy plants kose kuma Eskom mene tinga nene kwathu kumene kumapanga supply power ya magetsi kumene kunditu Russia ya pasula. So after pasula anthu asiya mudima iye wapita kuti iye wapita ku America. Koma kunena kuti pena wafika kumene kuchaka kumpena azikamva zonzira kuti Russia ikumfunira zabwino. Iyeyo ikumfunira zabwino. Komanso akufunanso kunena kuti alive nolo magesi atakupala na ku Russia. So mutha kuona kuti Trump kwene sali serious. Trump ali mbali ya ndani makamaka. Pamene mbali mafuso. Trump ali mbali ya ndani. Iweyo wabwera kuti zakambirana ndi iyeyo kuti it's either kuti munthandiza banje Zelensky kuti apambane pa nkhondo yamene ikapena apoyayi kuti nkhondo ipite like pakhale peace kuti nkhondo isayite. Ndewe nazikuza kuti iyi nzani yoro akufunana zabwino man. Nzani akufunana zabwino. That means like something is fishy here. Right? So yeah, nkhani ndi imene ndithu zotsatira zinazo ndithu tizikupatsilani beni kuti chikuchita njani. Komano nkhondo iyi zoti itha de zokayikitsa kwambiri. Matripi awowa Trump yo amangonjoya kwambiri hosting people. Akamabwera makuti komano actually Trump sakupanga chani chonse chothandiza Ukraine kuti nkhondo ja ithe. Ndipo sangapange pazifukwa zosiyana zina zimene zilongosolazi. Zina it's a business, zina it's ties also. Yeah. So guys, thank you so much. Ma update ena on the two cancel the two go patsananso. And thank you for the likes and subscribing and commenting positive comments. Guys, thank you so much.